Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, kuv coj peb los mus saib ib tsob no na. Tsob no no mas yog ib tsob lus Thaib lawv hu ua toj phoov tshu loj los yog toj qha nab tshais yas no. Tsob no yog ib tsob nws muaj kuab tshuaj thiab muaj xav a hav ntau kawg nkaus rau hauv tsob no na. Tsob no mas nws muaj li ntawd los mus pab rau lub nrog cev, tab sis mas tsob no tseem muaj ib yam uas yog yam txaus ntshai, xws li yog xav xas yas naib muaj ntau kawg rau hauv tsob no tib yam nkaus thiab na. Ces lub sij hawm yog tias yus coj los mus ua noj no mas koj yuav tsum muab ua kom siav los yog muab hau kom siav, siav tiag tiag li na, mas koj coj los noj thiaj li tsis txaus ntshai thiaj tsis muaj kev phom sij rau lub nrog cev no na. Mas tsob no no ces koj de coj los mus cub noj los tau, hau noj los tau, kib noj los tau tib yam nkaus li uas peb de cov ntsis qos ntoo liab na. De coj los cub ntsw kua txob noj los yog coj los hau tau lawm coj los mus kib noj tib yam nkaus li ntawd. Tab sis nco ntsoov tias yog leej twg luav noj no mas yuav tsum muab ua kom siav tso, tsis hais cub los yog kib na.